Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулхи юбилейӗ ҫывхарнине халалласа тӗрлӗ ял-хулара чылай патриотлӑ ӗҫ-пуҫ иртет. Ҫак кунсенче Ленинград блокадине сирсе янӑранпа 76 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна халалласа Тӑвай район культура ҫуртӗнче тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен архивӗ тата Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейи йӗркелерӗ. Культура ҫуртӗнче тӗрлӗ шкулта вӗренекенсемпе ветерансем, ҫар ҫыннисем пухӑнчӗҫ. Вӑл йышра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Феодора Стеклова та. 97 ҫулти хисеплӗ ватӑ вӑрҫӑ кунӗсене нихҫан манас ҫук. Ленинград блокадинче асапланнӑ вӑл. Унӑн аса илӗвӗсене ҫамрӑксем ҫӑвар карса итлерӗҫ. Ей туруха. Ун чул билте выртӑр пир ачасем, хӗрсем. Питӗ туста кунта пӗр Ленинград пекки ура тӑванча кӗрсе пуҫҫӑ пӗччен тухнӑ Ленинград. Выҫӑ пулнӑ. Выҫӑ пулнӑ. Страшно. Ҫӑкӑрпа та 500 грамм киле илсе килме те ҫуклӑ. Пулемет шатраттарать те ӳпелесе пырать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем пурӑннӑ чух ҫакӑн евӗр асӑну уявӗсем яланах чи ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех Раҫҫейри ветерансен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Семенов тата Виталий Мукин ҫар ветеранӗ шкул ачисемпе паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Раҫҫей вӗренӳ академийӗн академикӗ Лев Кураков та ҫитӗнекен ӑрӑва ветерансене сума суса Тӑван ҫӗршыва чунтан юратмаллине каларӗ. Хисеплӗ хӑна район библиотекине хӑй кӑларнӑ паха энциклопедисемпе чаплӑ йышши вӗренӳ кӗнекисем парнелерӗ. Патриотизм хӑватлӑ сӑмах. Ӑна хӑватлӑ сӑмах тӗрӗссе каласан пирӗн пурнӑҫра вӑл ҫуккӑ та. Уйрӑмах Россия патшалӑхӗшӗн, Совет Союз халӑхӗшӗн. Мӗншӗн тесен патриотизм пулман пулсассӑн эпир фашизма ҫӗнтерейместӗмӗрччӗ. Ҫавӑнпа та патриотизм вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Вӑл ҫӗршыва юратни те, Вӑл халӑха юратни те, хӑвӑн ҫемье юратни те. Ҫавӑнпа та пирӗн хальхи вӑхӑтра пурте тата ытларах пӗрлешсе, пӗрне-пӗри юратса, пӗрне-пӗри пулӑшса, ветерансене малти рете лартса пурӑнаканнисене те, ыттисене те, кайнисене нихӑҫан та манмалла мар. Каждый кун вӑл пулмалла чӗрере. Апла пулсан эпир тӗрӗс тӑватпӑр. Чӑваш кинора ӗҫлекенсем пухӑннисене «Спасти Ленинград» ятлӑ фильм кӑтартрӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ку ҫав тери усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ ветерансем. Кӑтартмалла пӗртик воспитани кирлӗ. Ачасене кӑтартмалла пӗртик воспитани кирлӗ. Кино куртӑм та выҫӑ, сивӗ, хӑрушӑ пулнӑччӗ. Микки ҫана пултӑрччӗ. Хӑратать питӗ. Тата ветеран пулни питӗ тӗлӗнтерчӗ. Тӑван ҫиччӗре. Ҫак мероприяти туни питӗ лайӑх япала. Тумалла та, малла та тумалла. Манмалла мар сирӗн патӑр. Манмалла мар, манмалла мар ҫакне нимпе те. Чӑваш кинора тӑрӑшакансем ҫакӑн пек патриотла тӗлпулусем ытти районта та ирттерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Олег Цыпленков.